¿cómo están? Me llamo Panzas, soy el panda de la casa y tengo algo que contar. Ruidos y ruiditos por todas partes, ya no paro de escuchar y ya no sé qué pensar. ¿Qué será lo que escucho yo? ¿Qué será? ¿Tú me puedes ayudar? ¿Qué será lo que escucho yo? ¿Qué será? ¿Tú me puedes ayudar? ¿Qué será lo que escucho yo? ¿Qué será? ¿Tú me puedes ayudar?